n'ebigori byonsi. Omwanchi umuligirwe TV ya Ndizi na kwadiganiri asomurubiri bw'umuganone murubiri ugokira kiri marogoba ense munenu usuri twa Jumatano asitoko batugusanga nabarayi ao abagosolie byata naboigo abantu babere bawikirania ebirenga asubima ndego kwa omukia line naye omanyenga ali asole nabo gukina oikere asibabere bagoika inyoranga nabo konde kutubwatu gwetera mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital mtandao o YouTube Ndizi TV News na voigo nabo kutubwatu gwetera sa website www.ndizitv.net tritikulia lero ni ndeno mugoko monene kiagira bono lero ni gotonyore masemo kurwa sensemo ya Nyango secondary asitoko batugusanga no mo chairman we factory ya Nyansiongo nabo igo ni garo moro kengo charo tutabi muganoe ngaki abetge kunyalika namba kakira se abera wika. Mr. Chairman, asante. Karibu sana se Ndizi TV. Asante. Yes. Ndio mama. To chakiri yango ngaki okoro kwa Samarieta naende aeningo. Samarieta ngoro ku Daniel Makoli oyo Otuto neretata. Kurugari Nyantaro. Kusamaro Masaba location. Enchoro sub location. Chairman, mwaka kyo bete go kuiborwa. Iborwa mwaka wa elwe mom chimi ya kianda na 84. Omotienyo gatatu. Tariki 6. Gari Kakamega. Nditu engakiri tata gakorere oboskali prison. Oyino ro mwaka na iwili. Bone gwatebanga nabo abantu baranya kwiburi no mu Gusii ukaiboru Kakamega. Gutatika 3 mino korega asiari kiningiri kyagarete ekanyale kananga kwiburu ensemeyo. Kuna tata rusetuwe transfer kuru Mombasa karentwa Kakamega eba chete na mama na bana ba mito. So wetera mama go migrate kuru Mombasa kucha Kakamega. Naenda akamanya komenyororo. No bono nyasaka omya no nchete konyoru ngakie ibonsi kukonyo bachire Kakamega. Naende to kolengana ababande bayiburu tu Mombasa. Ninche nabe to mutangani kucha koiburu Kakamega ri mama ba transfer ite kucha Kakamega. Bono mama wakwanire ya mama asange nga mama niga kolete gasigeta mama erenki agakoli ngakia kolo kuna nenki agakolire ase obogima. Mama minto akoro ku Beatrice yalinda Otuto. Oyo kiraka. Mama tachete school lakini omunya biasara Omokongo. Na nchete biasara korwaro moke. So diri achete kunganya kuru Mombasa bagacha Kakamega. Ebiasara achete gochaka okora Kakamega. Engakiri achete Kakamega. Konyore town elinja abwate biasara bingi. Lakini because nabwate chinguru na nabwate omwebwe biasara. Tata kamanya kumuigorera biasara byo kon chisoda. Stage gali Kakamega. Obwango bubuna transfer te gocha bamara ba mintomba chite chimbarenge chi school. Na mama gwetera ko ni soda. Ngakina li achite konyora. Gwakwanire gura abana ba mino. Abana ba mino nunyare mbali ngaba bali nande nkiba gokora briefly asabana baino ba mino more amona barobo. Na ino yo kalinga. Incheno yo nanende. Ese family yo mugaka Otuto. Abana ba minto etora ba murasta. Na baisike bane. Abamura ba sita. Oyo olinko bwati akoro ku honorable Otuto. Amba ora bolio bochumbe. Naende mwaka chikure chia 2022 na boleti bo governor na Ben Momanyi. So asaba mura ninche komubwati. Okay, aiga ninka emura abantu 8 na kibu mabu alenge gokiniwa kimura abana 8 asenkeye. Engakiri enkoro omwana obokomu bwalenge.
ing'iyolete mama ngototebia renge mambura baminta babanene bana baminta babanene mbachite gusoma skuru buya because yo bolemeru bwebesa mbaremeru sana nomate naendo buskali butata renge umusara bale koliya ale gototebia 200 mutinyi so kutwara abana abange naendo roche omuntu umwibulia kuri 200 njabete egetango osoma na masomo gutwara masomo amaya lakini nabo mama na tata babwatarante bakatosomi into twachete gocha gorumaya tuna tomo minto no kinisi mbaire chiskuru chindonge gocha na into gocha maiga na mbaigete gotosomi because konyara banyore bone enchere yokoros chibesa bakacha gotoire chiskuru chindonge tukacha gukora buya tukakina omwancho omulirwe TV ya Ndizi niko tugenda tugusanga na Daniel Otuto yoro munyakerogo gwe factory ya Nyansiongo genda tugusanga na intwe omugano ngakia chagete koruka romoke ngakia kinete nabo igo boneka niko twikerere ase family ngakibabete bagokina nabo kwenda gutubwa twetera ase mtandao ito o Facebook Ndizi TV News agwetera ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gwetera ase website www.ndizitv.net bono toikira sense mwechisemia bono ngaye igosomete kuiboire Kakamega nskuru kie bakwirete kindo moke ngakieri na ikire miaka yo kwenda skuru tata konyara batware chibesa na mama wetere biasara biri mama ale okora town bakangire skuru endonge ale koro Lions Kakamega town gali gachake nasari yani ngakore nasari dinakora ngairu nga transfer goche skuru ekoroku ndani primary school bono iga ya chenchiri etakoruka Kakamega Muslim gachaka kirasi ya mpaka isato dinaika kirasi isato mama bakanganya guchimalava etaoni ya Malava etaoni ya Malava akaenda kabeke biasara byo koni megati ya lengi koru Kisumu yale ntu Malava tuacha koni mama kabe agenti nene gwe megati ya Royale twale kore nturno moindi koru Kisumu na inche bono engakieyu toka transfer koru Kakamega ndani toka engache skuru ekoroku Isanjiro Primary School Isanjiro Primary School ngaswa kirasinye otira mpaka class 8 nalinkoleta matemwane omwaka oyo 1998 nalinkolete matemwane a primary ya bono amatemu ayagwa kolete 1998 matemu ke agwa kolete na omutalo yo mojiya busoli omukoro na koleta matemu ya KCP ndiria konyontora chenchi konyonali togenda tena KCP ya ito ya kawaida ngaeta igo 844 ayo somerete okay ngaeta ngarangirwe skuru ya St Peter's Mias garenge skuru ya Neka Mias ngajoin form 1 na 2002 ngakora form 4 ngaeta ngagende university ngarangirwe university university na swete koruku Masinde Muliro University totare gere university emyaka eri yakare ase obogima bwao naende njera kwali kuli ebintu njera byakoliru ngaki o compare amatukali mwarenge secondary akale nabono iga kero kuligeri abana no ninchitabye njera babwate njera bamenyete ngaki kuligeri etobauti emyaka eri nabono iga engaki eria ntu abwato mukibwa masomo naende ntu abwate okogokere school naende ntu asigeta abalimu na abana mbalenge mbabwaterete iso ese misana tali bunenga kibuneye so abana baminto lero abange mbabwati mukibwa school naende okonyora abange bagutumia amabyo gatali amarongo so nariko basaba abana balero mbabwate changamoto enene sana
ngakina renge skuru nyote na rego cheso mupira okoro kwandibo na inde na rego mokongu sana kinde gatiari abantu bangoboite timu elienda nabona cheso tembaka chi provincials finals tinge tugo ika nationals lakini wetra na renge bwechinguru na rengo mokongu ese mipira nabona na akorete buye ese mipira bono kwere ase skuru besides handball nkinaende kwari go participate ase skuru nke kwagakorire ase skuru nkwari ngo omwana wanchite ebitabo mon okay ama ndo wata bana bono ege skuru okonyore bare tukubakanga buku womas bara wendo bakora kuruma bimaga marogo begetabu me bamenyeterio kai nkwari ngo omwana origo okay ngo cheze umupira kinene nkwari ngo omwana origo bose naende nkinaende kwagakorire besides handball inche yentona anchete mono na masomo ende a subject ya chemistry na nyanjete sana because na bwato mwalimu orengo muye na ndo nganjete so chemistry na regweta kiregent tuko ndio na gwete chemistry na bwate airplane na ende na rekonye gune sabu na kina muete ngikyo Kinko and University na bingo chibasomera okay aiga ase skuru amasoma igo tusome skuru ndio nsia Gusii tisome skuru ndio nsia Gusii ngaki experience kya ukialenge gusomera isiko maete mbaro konyola basomera nkaga igo basoma gwoka lakini yagosomera isiko kikwalenge asore gusomera isiko nkobwate a challenge yenene because igali mukomera na kiro muntu akorwa eskuru nene yarenga so ntu abwata abagere abayikoyo abagusii abakamba tu abachikabira chionse so nabo tu nagogete because muntu tarengo okwenda kwomera abantu abagani mwamenyamo mwanarana nakiya nkonyira mpaka rero ngokere to ko bana abantu abange bayisiko because ni maete ngaki ngoshugurikana baro naende ngaki to konyana osobogi okay omwancho muligereri we TV ya Ndizi niko tugenda kusanga na Daniel Otuto oyoro munyakiro gwe factory ya Nyansiongo oyoberega twereranga na kiabetega kuiborwa agakina akagende skuru wono toikire skuru ya secondary bo igoto tebiri buna achiete skuru ya secondary naende ndonde kusanga nere apebinga na kibu mabwa ebu alenge nabo kandi kusangana twitira se umtandao wito Facebook Ndizi TV News Digital umtandao YouTube Ndizi TV News nabo wetera se website www.ndizitv.net bono watebiringa okobosomera iskongwa okonyete in terms of kumanya buno kumenya nabantu ekero okoligereri bono iga chiskuru cheto cha Gusii na matukari ya karuma tendo bwate perception inga chiskuru siti yabo gare chiskuru sene chiabo ruya echiko korabuya kubwa echia Gusii ngana perception yarabeire nga kyogote makolire ngane yu asinga ki matuka yu akale abantu nguprefer bale chiskuru chisiko kubwe cha Gusii bose na kiyalenge ngaki ngakiyelia abantu abange banchite chiskuru chisiko kozwe tiarenge naenda baguswa minto otemeko bali emyaka eri emekoro kwali bali kwenda skuru chesiko gukora barenge buya engakie no chiskuru cha Gusii chaka chiabuki engakie chiskuru cha Gusii gukora kire buya kubwa chiskuru chesiko nakindo cha bana abange bagusii bono bachakire ku empress koberanga oso mu chiskuru chitonka bono bange bali kwenda buna bagachire ngakieria abana bagachire bogere na busigisiga bagasomera chiskuru echi bona abana abange rero Gusii yato babwate ende baitire ku Gusii so ningokere na Gusii yaito because yabokire ende nero kanete nkwendera atambe mwancho muligereri nigatande kusangana Daniel Otuto yoro munyakero gwe factory ya Nyansiongo obere ato Omogano baka ebuna ikireta skuru ya secondary wono kwenda turaso mutimu kotari umutambe elinde tokwira nanto beto kuba manyinga bono ekara akolete skuru ya secondary university ngakia bo maborobu amoberete naki bono aberega gwikira mbaka bono igasa ikirigo asingo basabanga yenda gotengera Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii
Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwate kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yubweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chincheno kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwate bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakase skuru yo omwano abegati yabari abake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Omwancho muligerirwe TV ya Ndizi nigotogendrete gusanga na Daniel Otuto oyoro munyakero gwe factory ya Nyansiongo nabo igo mwalimu gwe skuru ya Nyantaro asaberga utusanga na intu na abetega gukina akaika skuru ya primary skuru ya secondary nabo no igango chigusanga tenere nga ekera kolte skuru ya secondary akaenda university ntimo bwa link. Karibu sana Mr. Daniel baada yomotimoko omoke. Wone wate banga okakore secondary okaenda university ya Masinde Muliro na kibo mabu abete ekero waswete school university ya Masinde Muliro na swete university omwako chirubere na isatu ga Masinde Muliro University Kakamega na ni tutu alenge chipioneer ni tu alenga batanga ni pi ko chake university na ngakio bo mabu alenge karmo akimo igwete karmo ariko chake dirimo kwenda kuchakia ase buna ichimono liba kwenda secondary tangani na moko ba confused yani mama think kendrete na bona intu buna to asete university ntu amaite masomo ngakiale kile abageni tu alenge lakini gwetera kumera na bali balenge be college yoro tukachako na robo kimangora ngora na indi nabake tu alenge bange university lakini tuwasomete tukatwara chi lecture chingia chigatosira tubakore university yaitu umwaka wa 2007 na nakote university engakie yuchi seginchi abete post violence election kibaki nero lenge chancellor yaitu tachieti gotobekera gutwa 2008 nalia chitaka tukutobekera gutu mutinyokane na itu degree yane ya second hapa agenda kulimira bon ekero kwali gusoma university ngwa eterete challenges chinde chionsi maite bono iga bana endongera batenga kuinama ngege bago tuma lunch bakunyu breakfast batuma lunch na bali sapa mu eterete makongwanga bunayu ekero maybe challenges echibesa nini akimwari go survive nche senga kinabe university kama naro yogokere university komenyoro ntatete nkole university ninje because rinarenga university to analete to koli ndagara yabusa na ende ndagara yarenge kibasi chinke sana ono na meto bukumeto obuya na igwete nkole school bwangu because yani okomenya asagia lecturers barabaya muri na barobulioka amasomo mokonya gusoma ngora igo nabona agokere to bugima bolia wate bangu anchete talanta ye handball yo chizo mpira handball alingu achite ko gendereria talanta ya wose inki gwatemete ku participate karo kwa lenge university dina lenge university bad handball na chesa handball university nunga chiesa nga represent university yana
mpaka Rwanda. Nduchete Rwanda. Igo I know the no tambogete ense ito ya Kenya kende nsinga. Icheze te Buganda. Ngacheza mpaka Rwanda. Okay. Ngacheza KU. SME ya KU etatu. Participated. Chi inter university games chiria. Mpaka ntu abete namba ibere ritu achete Rwanda tukaba namba ibere se handball. So umupira wa handball nanyu anchete sana. Ndole nkoro yane mpaka lero. Besides handball kende ngere nandi wari participate karuka ngi university utatika masomo. Lina ringe university na ringe omo SDO moko. Ntu akaterire. Igo ndo china bogotera. Ngotera na ringe tena. Se kwa ya Musda. University ngotera na ringe. Okay, bono kwa Koro University naki ngai igochiete emeremo maitha gendo ngirera abandu akoroka nga tamaking mwanjo murigere tamaking no kura veranka egekagete kuganyeto nyore emeremo tianga tura igunga aye tamaking ngo tamageti ngaki ayekero Koro University ni tamageti buna abantu bandi kuna na Rwete University ga nkagenda omumuro minto Nairobi tomo minto nale okore gasi Nairobi ngasikia ever era nale nkore biashara bya serikali nkaenda tukabera nera ngachakira obugima bune biashara yake linare biashara bya kongere ngasoe school ngachaka gusoma ekoro ku at River Academy ona achakirete ine secondary usene primary secondary academy secondary ona achakirete ngakoro mwaka oyomo dinakoro mwaka oyomo en 2009 nganyora Somalia mpaka netia bali Somalia alia sakoro kwa Regesi tokaenda interview asakoro kwa Isili ngairwa na bete namba inye abali bale kwenda bane ngairwa nganganya uru Nairobi mpaka Somalia yo kwanera Somalia liere umubago Kenya notista ne bose ense ya Somalia alime asakoro ku Hargeisa igali shababu nyalengo tobwete mangananga bunayo no materi liyo bogima liyo lyebese nabo kwenda ndose so nga transfer ngagendoro ngachake gasi yana nale gusomia secondary nasomine university nale ko basomie hesabu na chemistry ese university ya international school abana mbaro nale gusomie gesongo wono Somali no mate kabidi nkole kende gionsi ndos chibese because wachire nse abandi na nne chibese ko chikori so ebirasi bangete bya chemistry na mathematics gusomina lenge mogaso magoro bazo gochakera saa 10 na somia abantu abanene gesongo because galimba mati gesongo wabo basoguna abana bake omwancho muligeli nigo umunyakero we factory ya Nyansiongo asamalita Daniel Otuto anda the inga agakole school akanyoleka asigete kuruwabo akagenda akabo lecturer na endo mwalimu ikoteli gendo ekonyalekana asia matuka abangu ya Kenya igekaruka konyole mirimo tali raisi ora chikonyora opportunity ko chikosomia sanga bunabo igo nabokwenda kutubwatu gwetera same mtandao ito on Facebook Ndizi TV News Digital umtandao YouTube Ndizi TV News nabo igo gwetera website www.ndizitv.net wono ngaki experience ki alenge karoko somia university nabo igo secondary wono ense abandi nabo challenge yarengo because tubwatu yo mino abantu twachito mbane abantu abane kiro monta ligetinga kyakori kichibese eskuru emomoso mwensi busa abandi ebacheta sangama eskuru emutwa twacheta bo twaire togosoma so na bote challenge nene because turuchi abantu bamino baya bokuma tokori bokima because bokuma mboyoro nkibakori tuamenyete tokori chinyama n'echichabati okay no mochere ebina byebintu twale koriyo bono nabona chandekete sana because konyena nale koriyo bokuma lakini nabona amenye to bogima obu so mwako mogima mwako kabere nganganya koira na gocha Kenya dinanga gocha Kenya ngachanga so school ekoro Sinket girls
ngachaka buno mo deputy ekarega ali Kitengela ngakoro Singeti ni serikali usini academy ni academy ya omusigisi olengo akoro kusingeti nero ndigetoro na chite interview ngachoru ngabo mo deputy dina choru buno mo deputy ngakoro mwako motangani mwako kabere ngabe principal skuru ngatende skuru nino mwako roli oyino mwako 2010 yes. Ego wakole skuru 2007 yes 2010 kwa bere mo principal 2010 ngabe principal yes mo deputy olengo mo principal olengo achieta ga transfer libageli gatoka ngaba acting principal dina achieta gotene wa principal ngai guchingurwe chi because konya nareka ngokorande gasiendo ngatende skuru ibune principal abana barenge 300 abana nkamenta abana bakabaka 100 bone skuru ina arwete kebwata abana 800 Singeti girls nganganya bucha Gusii baada yo kore nyangi yane omwaka yo 2012 nganyore skuru ya nkaga iga yaganiriyo umwalimu wesabu na chemistry nganganya bucha ngachangali kunyandaro nona chakete bono obugima bwane bwankaga Gusii ese skuru ya Nyandaro secondary school uno mwalimu wa chemistry na mathematics igo okay igo wate banga wakore nyangi 2012 okay familia o abana mbale go bwate sofa abana bona yambwate mpane abaisike abana mbwate bona omonene ngaya aike omonene ari grade 4 oyo kabera akaba omonene ari grade 5 oyo kabera ari grade 3 oyo gatatale PP2 oyo kaneno mokale bado no ari kabwate myaka 4 omwanchu murigerwe TV ya Ndizi niko twendete kusangana Daniel Otuto oyo rumunyakiro gwe factory ya Nyansiongo oyo berega tweranga unabetega gukina akagende secondary bone niko twendete kusanganere unachitaka nyole mirimo ase skuru ya Nyantaro nabo unabe otwerere unabetega kwenda ensi isiko ya Somalia akabaka kusomia bono niko twendete tukanyango kumanyanga naki skuru ya Nyantaro ninka Nyantaro nonka no ndikire skuru yanka ngaki experience kire gosominka skuru yanka osomia skuru yanka ngobwate challenge yana because abayiboli buna bakoroche nkali mpabwata magania mange igoro yao na magania no matoko nyaikeronsi lakini nyasaye buna ntongete imbwato bole merio bonene na ende ngotemane ko bakonya senkonyara so corona soeto mwaka oli 2012 na soeto Nyantaro na bere kingo somia ali se miaka yonsi mbako mwaka oyo nyandete ko somia ali ene miaka 12 mbwaterete gasi ya Nyantaro na ende nyandete ko sire gasi yonsi yankali so no mate osomise ino bune challenge ko lakini wetra obole mere bwana no bongaini nyasa angete na temire ko babwatamo na ko bakorera na kende gyonsi bakogani bakonya no nde mustari wa mbere ko bakonya na ndi toendamo na ki bangachete bono ase skuru ya Nyantaro muri mukyo yo gosomi na inde no bwatekero kende gyonsi ase skuru ese skuru ya Nyantaro corona soetoro natenete mechieso ngatenera balimu guna director of studies ngatendera matemu nabire se birugo ebingi bunande skuru bali so korwe myaka yonsi nabere kingo change ku korwe position ye yamona irwe ngao ngabatebi mpanga kasiende yonsi mpate ntendete to boarding na admission ya form 1 ebi na bio kambwate bono iga responsibility ko kole school so abana bako cha form 1 ninje ngo baliga na nje niko ba admit na abana bakorara ime ninje ngo manyanga kibacha ngakibakoragera ngakibakorara ninje kubashukulia masilahi iyo komenye kwa school so nimbwate responsibility bono yango bakonya na ende
omate nonde kanisa ansari nyandara naenda naye go bodikon nintendete naende kanisa so bodikon naende ningo sabwanda orase kanisa ites ya nyandara sidia. Mwancho muligeli TV ya Ndizi niko togendrete gusangana Daniel Otuto oyo romo nyakirogo bwe factory ya Nyansiongo oyo bere atweranga kiabetega ukina kagende skuru bono igo twerere buna nyorete meremo na ndo totebinga no ni kanisa na ire kirogo bono toka nikumanyanga ngakyo bokoreri bwa ibole ase kanisa na endinga kyo kwigena kwa ekole na boyo gabe gautumanyinga esabari yaye ngakia yabeire ase oburaya ase igo ngwera natora somutima ngwera natore baada ya mutima kotari mutambe arwa totabinga naki esabari yaye yabeire gwikira asibona aikire. Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Chitariki 14 cia kera omutinyu kaberekera omwaka eri neri tuko lyokorokia obwanjani ochiase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'omwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwaito gochiasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiryege ke oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabise cyete cyo gotuka kinsamo kiri cha embassy ekero kogenda nyakoe gose o Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem teni tushare kila ambacho mko nacho. Tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'ubwanjani bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'abakene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu gukabere umwaka y'ukiri 2024 eyoko barokia obwanjani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoletwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Mwancho muligirwe TV ya Ndizi niko twarenga so mutimo komoke ase tutaraenda umutimo ko twari gusanga na Daniel Otuto oyo romo nyakero we factory ya Nyansiongo yobera totebye sabari ya enga kiabere wikira ase bono abere wikana ukwenda gusanga na intwe wetera ase mtandao wa Facebook Ndizi TV News Digital, mtandao YouTube Ndizi TV News na boy ko wetera website na boto bwati wetera www.ndizitv.net. Mr. Daniel wateberenga ekanisa naro ngokoro ure mirimo ngaki ogenda tono bokorerwa ase kanisa nyasaye no muya na bero mwasdie kuru ngiborwa mpaka na batise tu mwako elgwe ya momi ya tisa saina nane na batise tu ngabo omushiriki kamili kwe kanisa ya ito SDA eri kale western gali sakuru kumalafu so nganganyo boshirika bwana kurwali mpaka Nairobi nganganyo kur Nairobi bocha Gusii na chite baada ya nyangi buna nairante Gusii boshirika bwana ngabwe kanyantara SDA na bero omukori kwe kanisa ya ito mpaka mwaka 2001 2021 ngacha ngabekwa maoko ngachoro modikon ese kanisa ya Nyasaye so naona gendere kingo kina kingo sabwa abantu baminto nabe kanisa yane so modikon yebo bangete ingendete mpaka bona gano modikon inde ingendete gukora Nyasaye gasi yaye besides obwalimu besides bakorega si ase kwerende ase
ase kanisa naende tutaraswa enseme bora inko ikatoro lakini we factor lakini mono iga besides that na ninki wacha gwakora mate osobogi maboto menyete ngo story twa rosio bosani n'abantu so omwaka olio elwe mona mwaka olio 2017 2015 mwaka 2015 naroseti obosani n'abantu bestima bakarankonya obo subcontract obo bakoraenda nayo nkarakonya soko beka chistima naye narakorera abantu abange semangana estima nomate na umuntu agochoko boli intagniga netio modro ngakingokora na ba advice na bere kingo ba advice buna bakora paka banyoro modro so na very instrumental so gokonya abantu baminto banyoro estima so mba manyete buno umuntu kobeka estima ingawa jite tingo korona baro nestima lakini because baroche advice nkoba ngoba konyere segasi estima igo ensema ya otalinga kalinga nomo ngora lino rekwara emete bose kwara connect system bose naki ya na nyakolina ya inje no mu bunandega no moseminde nabo chango semiga elinga no tete okore nende lia gokonya obo semimbwate mbole igoro advice yoko ko omuntu nabe okonya omuntu taras momokore nabo ko advice nende ya mogo ya konya omuntu mwanju muri we TV ya Ndizi ni gotogende kusangana Daniel Otuto oyu oberega tutebinga nonya besides yoko bo mwalimu gokora aramangana yoko electrician bono enseme ye asomanyete ngokoro bolemi tino molemi omonene sana nka mbwate chae nyingi sana eyende nkomboete na minto mama na bwate chae na nintukete chiombe ne chimboli na ni ngore mande chibando so no moleminde all round ngote mando bolemi bwana na bwo nkora naragira igo whatever no mwalimu ole wakwan electrician wakolega asi kanisa igo na wakora no all round nyasa nanze senete kanga chingurungo kora ebinte bingi osgo itro bomenyo na manya komenya nabantu that's why nateba gali sina menya teburuye njangi ngoro to bongo nende kando singa kintakente komenya nabantu bono ndete kwanire nsemo y'obulimi bw'echae ngaki obulimi bw'echae kwagenderera asama tuko kurugo chaka mpaka siwikire bone ngaki asubulimi bw'echae obulimi bw'echae ndi na ndo buchagite ayo manyene ena chageto mwaka 2015 na chageto obulimi bw'echae ninyorete na kompoete echae engaki nali sokuru ya chagete nkarra abantu bakorosa chibe sana sokuru na inche ngatabuna ndo mwalimu naende nyasa na ngete gepa kyo kokwana nabalimi ande nimbwate capital yogo chake biashara ngakole pick up yani ntangani ya 2015 ndina gole pick up ngarate bwati gasi ngarachibe sembwate tigancha kuboraga echai soko nkaenda mogeni ongenye akange namba na kelito bakange namba ngacha kuba supplier amajani so naliko bora majani ya sabalemi nabeke pick up yani naenda napima mundo na rosi faida ngarosia base sana mwako mutangani omwako kabere ebiasara bibi gachaka kusalika na ile chae ombongenyo bansere ile chae nembe nabo ile chae na ile kelito bansere ile chae nembe abu wakanira abalimi karoko yi akanira abalimi mbwate chae ina sara chae yayi nanyora sara omwako yo kabere nabo nsambete sana capital na bwate milioni ekasira ono ngara bogima kibwa na chakomenyo bokongu Neko ero balance between your school na korobulimi obo. Omate ya biteti because litko to segeta chi school. Nincho monyene ngo ndie gari na ko becha. Na ko lecha na ko. Ito igwere chi school.
abamura narigete na bare gukora egasi eyo nchene chibese nare ko baenda bakore chai bakoba bacha magoro bagotebie twasiarete chai tumurete chai magondo kiango kwayo nasara gukorera gacha konyore capital na bwate yari ngatigara ne gari yoka litkoli morning nyorete gari na baite mambi riri bakore chai ekagunyango ekamba gwita omumuro orenge iguru nomaite nabo yandiete chibese oroche gari yagure echai yayire egari yasarekire bono capital eri egasareka nero ngachiko chakorosia gari upya nabo yandiete 100 naende korosi nganyoro moyo no sarekire se chai yasuku nyasa akabomuya capital natigete nero 200 nkaonchoka ngachiko kombo echae ngaliye namba factory ya Nyansiongo gacha kupime cha ya nego chio na chaga tikiro ngako mwako uyu ngasekera chikiro chiri kuwe na 500 nganyore bonus ya 27,000 ndio chibas chinke sana lakini cha kombo 1200 nabo moyo chagete kondi gante nasira gataya bunambwa to mukibwe gasi gataba tigante menaenda ngacha komente megondo yecha ngacha kagotore gopime cha bonus ya kaberuna ya cha kokoli nganyora nkoli 75 ngagendra igo maka nkaika nkoli bonus ya 1300 so mwako yoerete nabona bwate 1400 bune bonus nabondo chibese chiankonyete nchigendete gusukio bogima bwane ne family yane na abaibori bani bagente gusuko bogima bwane bono ngayikireta igamba kagocha kori yobo oborai bwe factory nande ngayigwa chakirte otaraiko ko mo chairman nkora inyora sana ina chagete 2015 na chagete opime na chagete gushukuga mangana echa na chagete gutwara moyo bwo borai bwe factory na bote borai bwe factory moyo bwe borai bwe factory ngataba yaya abantu ejira bachandegete kora abantu bakora kitundu bali na inche no muremi na konyo na chaki na bero muremi mutangani abantu baru etundu bali saa 5 ya botuko saa 8 ya botuko na kikerengi gya chagete konswa ke konte gaki pia naeno na bora isane ko bomorai lakini konyora tinda atwara bomanyi ngakyo borai bwe chae bore so lina soete ngachako ile chae Nyansiongo kopima naende obwango obu naende mangane estima ngashughulika nganyora chitundu bali chionsi chia wesimogira ko na chibe kirestima na bakonye na begrete bosa aroba kagoka sana toro chitwara kupima chichae botuko bo torege sunte metoko pime chae na inche nyasabu na nkoite nkamanya naba abantu bestima Kenya Power bakacha bakatobekera chistima chiabosa ngaki yo 2017 togacha gopimire chae botuko tugotumia estima yi boneka bo obwango naende kabo buya kimobwa estima na moko nyara gopime chae buya mutali ko ibero chikiro engaki yuna na roche omoyo bwo borai bwe chae ndio nsoete ende ngara na isande ko bomorai ngawaje ngaki konyortera ikanko bomorai ngacha komera ombote oborai bwo tundu bali because na roche na ra kore ngente ke monende kyakunira bali na inche no moreminde ninga asaine ko rwandire gopime chae roche toko chitwarwa nabangina etundu bali botuko chiguni because oroche egari yakire botuko kuyega saa 6 botu saa 7 kuyecha bontwanya kurwana chiguni ngacha nkebuli yari ko murayo nato jaleti nkiatari ko rentere gari eche mogaso abantu pime chae mogaso botuko torare te ento jago pima chiga chae botuko nganya gwete bien koro yane kinda abo murayo wecha ninga shwe tuko ndiyo terapi mecha ibotuko naende korona abo murai yoche echa embo mogaso to kopima ndoli kopima botuko totebyango ndi mwaka kiyo betu mu chairman we factory ya Nyansiongo ninyorite bono bunangendrete ko nagendra kopima echa iko mwaka 2001 January 2001 or 2021 Ika 2021 January
tukatwara kung'ura because bonus previously twaliete bonus chibese chiro chinkepa siringi 17 siringi 17 ikonyara nimbwate chironi tinche tikonyara gwaka na roni echi so abantu bakarira sana bakabuwa kebuli gagaki echaye tobwate to expected na kekemerigio katobwate buno Gusii ngakiti tobwate bonus ngigi asoire ese factory echeito batari gotwabo bonus abalimi bagateba yaya ntoga neti reforms ese chaye na inche buna narenge forefront boko Rwanda reforms twasoete chipara kolera reforms tutata chi reform chiche echae because na keke melimbwate no molemi bwecha na getigarete eline toruani torente sanity secha abaiko bakora chi reform chiabo na inti togaswa na inti toga nkaga iga buna narenge forefront tinche digote na chikura abagaka bagacha mwane bagante makuli tena chikurechi toroche na yora tokonya bakarobora yesinde baganteneni ingawa cyo muchakano na tagete because mumromi to nere ngoboli arenge chikura cyobo MP ngacha kweboli babere buna tore nyomba toboli chikurechi naenda abantu bali bagotwakera chikura nakiekoreka na ese nyomba abantu bagotwanga abale bagate yaya echitali siasa echine chikura chiabalemi na intu twagote bigotenene abale banka baganteneni na inchenga itikio wito ngatenena bakore because mba roche na bonko nyara ko bakore nigo umwaka kiyo cholire bono exactly 2021 ngakero chikura mutinyo kane nakyo bwalenge ena etete chikura chinyinge kenyengi maniche natange chikura na ende bono igasa badata ngwamba konte binga nayo mokepi sabade abachairman factory bonsipi nincho mokepi ese miaka bono yeni mpwate miaka 39 nintigati metie nyimeke nke miaka 40 aba director mpwate Nyansiongo na aba director aba ya naende bale focus naende aba director aba ya kibarenge tokole gento kete etoko koran elindo molemi anyore ebese naende anyore service yengia no rengere no batekere ngakeni gionsi ya siasa uchumuto kwa rengere kendi gionsi bono ase bono iga ngerangichera bongo because nimbwate gasi kwanso molemi angete ye yokomorende chayayo anyore bonus yengia bono buna tochukora mbose mikiora ye umusaye gukina bono ige kyagarando cha gwachivire binte binge koromoke mbose mikiora ye umuntu oromoke ugendere tokina bono ige sume kwa oso kobose minda yaba mraba minta abagukina ni no mokende lakini nabonya sansiniti na no bongo bokorengere yale enare kobasaba tema gwechoka naende tema kobere sekene ekene ngekonyare kugoikeria tam na nyasaye nabakoseseni lakini obe nobokoro bonge obe noboibi obonge tokwenda ade nyasaye tagoseseni nabora nyora makwa mane so tware birenge kwamba hata na eli tukelimu nyasaye nago kisa ese na ikire naenda bawo commentera so wetere kerogeke nakore binte binge nakonyira abange amangane chiskuru naligiri abange nasombira nakanire nabakane nechibese chiane so wetere nyasaye biegwa konga nechingurwa konga nabakoreire ningende toko bakora naende tindatiga ningende toko bakora naende togende kubwatera na satana mwancho muri gwe TV ya Ndizi nigo twabere tokosanga na Daniel Otuto oyoro munyakero we factory ya Nyansiongo berga totebye sabali yanga kiabere kuru arengomoke akagende skuru mbaka bono iga obeire umunyakero we factory ya Nyansiongo nindo chinga ebiro bya tumnyokiri mono korende na mange twarenge tusangenere korende abuno to gwikera omweli bwe muroberio bw'Omuganone asitoko tokosanga nabarai abagosori abantu ababero wikira nibirenga
indoko komokia asugima na kwenda gutubwata gwetera so mtandao to Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera website www.ndizitv.net etera nenkoro kwa job maangi wekiringa kiende na batakeire oburyo buya ime ya Ndizi TV na bwo bwansu bumugusi.